Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пӗлтӗр Йӗпреҫ районӗ социаллӑ объектсем тӑвас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Тӗрлӗ тӗллевлӗ программӑпа усӑ курса 48 ҫемье хӑйӗн ҫурт-йӗрне лайӑхлатнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем пирки пирӗн сюжетра. Республикӑра граждансене авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ районӗнче 39 ҫемьене хӑтлӑ та ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тата 41 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарма палӑртнӑ. Ҫын чирлесен пӗрремӗш пулӑшу пани питӗ вырӑнлӑ. Юлашки ҫулсенче Йӗпреҫ районӗнчи ялсенче ҫӗнӗ модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем хута кайнине те палӑртмалла. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ чылай лайӑхланнӑ. Экономикӑри ӳсӗмсем савӑнтараҫҫӗ. Районта пурӗ 798 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ларура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин йӗпреҫсене мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетес енӗпе ӳсӗм самаях чакнине палӑртрӗ. Районта агропромышленноҫ предприятийӗн аталанӑвӗ проектпа тӑватӑ предприяти ӗҫлет. Анчах та вӗсем элитлӑ вӑрлӑхсем лартмаҫҫӗ, ҫӗрсене ҫителӗклӗ минераллӑ удобрени парас енӗпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин асӑрхаттарусемпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Премьер палӑртнӑ тӑрӑх, экономикӑра хуҫаланакан кризис ял хуҫалӑх производителӗсене ҫирӗп аталанма май парать. Кунпа вара усӑ курса юлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Шупашкарта часах чи тирпейлӗ ҫурт суйласа илӗҫ. Тӗп хуламӑрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен хушшинче ирттерекен йӑлана кӗнӗ конкурс пуҫланчӗ. Хваттер хӑтлӑхӗ алӑк умӗнчен те мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланмалла тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса пуҫаракансем. Малтан тупӑшу хулари районсен шайӗнче иртӗ. Унта ҫӗнтернисем вара кайран хула финалне тухаҫҫӗ. Конкурс комиссийӗнче хула администрацийӗн, МЧСӑн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн, Роспотребнадзорӑн елчисем. Кӑҫал та конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа пилӗк ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса 15 ҫулччен тата вунулттӑран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗ тахҫан Раҫҫейпе хӑйӗн хӑвачӗпе кӗрлесе тӑнӑ. Вӑл кӑларнӑ продукцие тӗнчипех пӗлнӗ. Анчах темиҫе ҫул каялла вӑл хапсӑнчӑк ҫынсен аллине лекнӗ. Паян предприяти хӑйне мӗнле туйнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Чӑваш Енре хӑйӗн пӳтсӗрлӗхӗпе палӑрнӑ савӑк компани килсен Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн мухтавлӑ кун-ҫулӗ вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Малтан мускавсем ӑна ҫӗнетнӗ пек туса хӑватсене чакарнӑ, кайран вара продукци кӑларассине те тӗп тунӑ. Предприятире уҫса тултарнӑ пӗчӗк фирмӑсем тупӑша урӑх ҫӗрелле ярӑнтарнӑ. 2009 ҫулта вара панкрута кӑларнӑ. Республикӑна Михаил Игнатьев ертсе пыма тытӑнсан тинех пир-авӑр комбинатне ҫаратнӑ ҫынсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пуҫланӑ. Экс-менеджерсене тӗрмене ӑсатнӑ. Пӗлтӗр савӑ хуҫисене Дмитрий Романцовпа Никита Колесникова явап тыттарса вӗсенчен 3 миллиард тенкӗлӗх ытла укҫа шыраса илтермелле тунӑ. Халӗ вӗсем тарса ҫӳреҫҫӗ. Паян мускавсем ҫаратса хӑварнӑ никӗс ҫинче республика пуҫлӑхӗсем тӑрӑшнипе чӑлхапа трикотаж фабрикине ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Унта 800 ҫын ытла ӗҫлет паян. Ҫӗнӗ йышши хальхи тумтир кӑларассине йӗркеленӗ. Вата фабрики ураланать акӑ. Патшалӑх стандарчӗ ыйтакан пахалӑхлӑ продукци ҫӗлеҫҫӗ кунта. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр производство калӑпӑшне те ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансене чи лайӑх кӗнекене палӑртма сӗнеҫҫӗ. Конкурса вуннӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Вулакансен 2013 ҫулта тухнӑ икҫӗре яхӑн чӑваш тата вырӑс кӗнеки хушшинче чи интереслине суйламалла. Конкурса Чӑваш Республикин наци библиотеки, профессионаллӑ писательсен союзӗ тата Чӑваш кӗнеке издательстви йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене кӗнеке вулама хавхалантарасси, республикӑри литература ӗҫченӗсен произведенийӗсене халӑхра сарасси. Конкурсра кӗнекесене проза, поэзи тата ача-пӑча хайлавӗ номинацире уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Чи нумай вулакана та парнепе хавхалантарӗҫ. Тупӑшӑва библиотекӑсем те, кӗнеке лавккисем те, культура центрӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен халӑха конкурса хутшӑнакан кӗнекесемпе паллаштармалла, ыйтӑмсем ирттермелле. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Николай Карачарсков ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Портрет маҫтӑрӗ ытти жанрсемпе те кӑсӑкланать. Юбилей кунне Шупашкарти ӳнер музейӗнче Раҫҫей манӑн юратӑвӑм тата ыратӑвӑм ятлӑ курав йӗркеленӗ вӑл. Ӳнерҫе саламлама ҫывӑх ҫыннисем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Карачарсков 1935 ҫулта Пӑрачкав районӗнчи Шадриха ялӗнче ҫуралнӑ. Учительсем вӗренӳре ӑнӑҫлӑ ӗлкӗрсе пынипе ҫеҫ мар, ӑста ӳкерме пӗлнине те палӑртнӑ. Вӗрентекенсем ыйтнипе вӑл журналсем ҫинчи фотоӳкерчӗксене пысӑклатса ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхнӗ. Ҫавӑнпа пулӗ художникӑн чи пӗлтерӗшли, ял ҫынни, тӑван ҫӗр. Уншӑн вӗсем темле асамлӑ вӑй, хавхалану. Николай Карачарсков кирек ӑҫта пулсан та чӑвашлӑх туйӑмне упранӑ. Ҫав туйӑм тӗшши мӗнре-ха? Ҫынна ялта пурӑнать-и вӑл е хулара-и, тулашран сӑнласа кӑтартнинче ҫеҫ мар, пит-куҫӑн кашни хусканӑвӗпе унӑн шалти чунне уҫса панинче, чӗринчи юратупа ыратӑва палӑртнинче. Ку енӗпе чӑнах та Николай Прокофьевича ҫитекенни сахал пулӗ. Ҫакна унӑн портречӗсем те ӗнентереҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене натюрмортсем, пейзажсем пирки те каламалла. Карачарсков вӗсенче те чӗрӗлӗх курать. Вӑл хамӑр халӑхпа ҫыхӑнса ӗҫлет тесе каласшӑн. Вӑл чӑваш ӗҫченӗсене, геройсене, культура деятелӗсене питӗ юратса, ӳкерсе панӑ портретсем. Вӗсем пурте пысӑк пултарулӑхлӑ тата калама ҫук ӑста та пурте хӑйсен евӗрлӗ хӑйсем пек. Унта суйса ӳкермен. Унта нимле аллегория ҫук, унта чӑн-чӑн тӗрӗслӗх ӳкерсе панӑ вӑл. Вӑл истори юлтӑр тесе ӳкернӗ ӗнтӗ. Маҫтӑр шучӗпе художникӑн чӑн-чӑн психолог пулмалла. Ҫавӑнпа та пир ҫинчи сӑнарсем чӗрӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Ҫак пысӑк уявра юбиляр пултарулӑхне кӑмӑллакансем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Николай Карачарскова культура ӗҫӗнче пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав туса алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Ӳнерҫӗ пултарулӑхне пӗр курав ытамне ҫеҫ илме ҫук. Экспозицие вара чи паллӑ ӗҫсене кӑна кӗртнӗ. Николай Карачарсковӑн картинисем Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те палӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти информаципе культура центрӗн алӑкӗ ҫамрӑксемшӗн те, ваттисемшӗн те яланах уҫӑ. Ӑна 2013 ҫулта хута янӑ. Унта вӑй хуракансем пурин валли те киленӗҫ тупса параҫҫӗ. Кӗнеке вулакансем библиотекӑри пуян ҫӑлкуҫпа паллашаҫҫӗ. Литература ҫулталӑкӗнче вӗсен йышӗ тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслашас кӑмӑллисем Илья Зайцев ертсе пыракан студирен тухма пӗлмеҫҫӗ. Пултаруллӑ арҫын тӑван ялтах юлма шутланӑ. 17 ҫул педагог пулса тӑрӑшать. Вӑлах ҫак культура центрне ертсе пырать. Саккӑрмӗш класра вӗренекен Ангелина Прокопьевӑпа Дарья Касьянова картина, вокалпа инструментсен ансамблӗн 30 ҫулхи юбилейӗ тӗлне ҫӗнӗ юрӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш альбом кӑларнӑ ҫак пултаруллӑ ушкӑна ҫӳрекенсем. Унта ытларах тӑван тӑрӑха халалланӑ юрӑсем. Помнишь, нас учили быть птицами, а не отворачивай голову птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми. Яш-кӗрӗм кунта хӑйне питӗ лайӑх туять. Чуна пуянлатма, ӑсталӑха туптама майсем ҫителӗклӗ. Шкул ачисем те кунта хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Тӗрлӗ уяв тӗлне ҫывӑх ҫыннисем валли хӑйсен аллипе парнесем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк ҫынсем, ӗҫлекен ҫынсем мӗн хулана кайса ӗҫленӗ, мӗн хулана кайса спектакльсем, цирксем пӑхнӑ ӗнтӗ. Халь унашкал проблема ҫук тесе шутлатӑп. Халь пирӗн ҫак культурӑн центрӗнче темле тӗслӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавнашкал мероприятисене ял халӑхӗ ниҫта каймасӑрах кунтах пӑхса пурӑнать ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки вӗсем ҫак центрпа савӑнаҫҫӗ, лайӑх тесе калаҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫамрӑксем кунта ыр кураҫҫӗ. Ташӑ каҫӗсем, хаваслӑ конкурс-викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑраллӑ ҫемҫе пукансене айккине илсе хума та пулать. Ташӑ ӑсталӑхне те кунтах вӗренме май пур. Тӑван халӑх юрри-кӗввине юратакансем Янаш халӑх ансамблӗн концерчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑн ҫулсерен тӗрлӗ ҫӗршыва, республикӑна тухса каять. Нумаях пулмасть пире Министерство культуринчен ҫӗнӗ баян килсе пачӗҫ пире. Тата унпа пӗрлех пире ҫӗнӗ костюмсем илме укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Родион Петров баян тӳмисене вылятма пуҫласан пултаруллӑ юрӑҫсем сцена ҫинчен анма пӗлмеҫҫӗ. Ялта, районта, республикӑра иртекен уявсене вӗсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Кӗҫех акӑ хӑйсен юбилейне паллӑ тӑвӗҫ. Унтан Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленмелле. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Электроавтомат заводра ӗҫлекенсем предприяти 55 ҫул тултарнине йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче кӗтсе илчӗҫ. Сывлӑх кунне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев коллектив ӗҫлеме те, канма та пӗлнине палӑртрӗ. Завод ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарас ҫул-йӗр ҫине тӑнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑран тавар пахалӑхне тата ассортиментне ӳстернӗ. Предприятире кун пек сывлӑх кунӗсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Унта заводра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва килнисем уйрӑмшарӑн та, командӑсемпе те тупӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши уявсем сывлӑха ҫирӗплетнипе танах коллектива та пӗрлештерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа вӑл хӑй те айккинче юлмарӗ, йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗ. Хальлӗхе ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Паянхи ытти хыпарсемпе ҫитес кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр. Чипер юлӑр.